15h, l'heure du crime. Le jeudi 1er août, ici Denis Couture. Dis-moi des conneries encore. Midi à tous, au Jeux de Paris, le Canada vient d'obtenir une médaille d'or. Summer McIntosh a remporté l'or à l'épreuve du 200 mètres papillon. Elle a devancé l'Américaine Regan Smith et la Chinoise. Je vais te laisser aller, mais c'est pas ça qu'il fallait t'annoncer. Obtient donc sa 3e médaille à ces Jeux. Il fallait que tu m'annonces que tu faisais l'arrestation de François Legault, Isabelle Roche, Justin Trudeau, Sophie Grégoire, de Joe Biden et de Jill Biden, Emmanuel Macron et de Brigitte Macron, ainsi que tous les élus. Le boss à dessert, lui qui, François Legault, arrête pas de l'encourager sur X. Garde, faites l'arrestation de lui aussi, Chris, garde, pour avoir été vacciné, puis encourager les autres à le faire. Fait que, garde, tu devais avoir l'arrestation parce que tu as été séquestré. OK? Le vendredi 13 mars 2020. Arrestation de tous les élus. Ainsi que tous les électeurs rendus là. Qui? Sincèrement, là, tu vas me gosser asti, tous les jours de la semaine, là. Tu vas me gosser à 15h, à 14h, à midi, à 11h, à 9h, à toutes les heures, de soit juste vouloir parler asti, de sport, de Jeux olympiques. Quand t'es dans... Je vais te le dire à midi! Il n'est pas question! Il n'est pas question! Sabia! Il n'est pas question! Sophie Brochu! Il n'est pas question! François Legault, Isabelle Brèche, Trudeau, Sophie Grégoire, Joe Biden et Jill Biden, Emmanuel Macron et Brigitte Macron. Ça n'a de rien. Vous avez à être destitué. Vous avez soit à démissionner. Vous avez à avoir votre arrestation pour toutes vos conneries. Il n'est pas question d'augmentation. Tu fixes des prix. Moi, Carl Brochu, on a toujours fixé les prix. Tu fixes les prix pour le résidentiel, le commercial et l'industriel. Une scène le kilowattheure. 2 minutes. 2 minutes. Les 2 minutes du peuple avec François Pérez, c'est bien non avec Carl Brochu et 15 secondes. Et tout le monde est heureux. Ça, c'est comme avec les impôts. Comme Mario Dumont. C'est 25% parce que Carl Brochu, quand il a écouté Mario Dumont, puis qu'il avait dit que c'était 20%, Carl Brochu avait déjà dit dans sa tête, non, c'est 25% d'impôts. Pour le particulier, pour le commerçant, pour l'industriel. Fait que comme ça, Pierre-Carl Pelledo, ben, si son esti de compagnie de tabarnak de son père a fait finalement des milliards et des milliards de profits, à chose brute, ben, c'est 25%. Bon. Puis lui, de son salaire qui se donne très grassement, puis qui n'en donne pas à ses employés, ben, c'est 25% pareil. Tenu à saluer le travail de ses alliés européens. Non, vraiment pas. Hey, le beau Joe Biden! Sleepy Joe! Sleepy Joe! Sleepy Joe! I don't want to make a cough on cough. Vladimir Putin because I was sleeping with my mask. Yeah, the COP26. It was a time to make a arrestation. Non. Pour se poser. De cette mesure entrée en vigueur le 25 juin dernier. C'est 2 milliards de moins que les estimations du gouvernement libéral. L'Institut économique de Montréal a réagi en affirmant que c'est une mesure cynique, comptant largement sur une vente massive d'actifs avant son entrée en vigueur. Il souligne qu'elle ne rapportera jamais autant qu'à la première année et déplore qu'elle ralentit le cycle d'investissement des entreprises. Vous écoutez Cogeco Nouvelles. Parce que vous n'avez rien que des estimes nuls. Il fallait investir dans les CL415, dans les bombardiers de la série C, puis... ben c'est sûr. Il fait 30. Puis oui, ressenti, 38. Oh oui, oh oui, oh oui, oh oui. Ben... Quelques nuages, 21 degrés comme minimum. Pour demain, vendredi, c'est généralement ensoleillé avec un maximum de 32. Yeah. Cogeco Nouvelles. Canicule, canicule. À Montréal et au Québec tout entier, sur la planète tout entière grâce à Facebook, Instagram, TikTok, X et YouTube. Bon, qu'est-ce qu'elle va nous dire, la belle cruche d'Isabelle Crête ou de Valérie Relbeuf ou de je sais plus qui la remplacera? Au réseau Cogeco, voici le Québec maintenant. Le Québec maintenant avec Elisabeth Crête. Ah, c'est Elisabeth Crête. Votre point de repère. Non, Carl Brochu, 15h05 minutes.
bienvenue au Québec maintenant. Bon après-midi tout le monde. J'espère que vous allez bien. Salutations à l'équipe Kevin, Ludovic, Caroline. Bonjour. Bonjour. Les femmes d'abord. Faire des pas ce matin à l'extérieur. Ouais. Il faisait-tu un peu chaud? Arrête de parler de température. Amène-moi l'arrestation. Non, c'est vrai, t'es la complice, c'est fini toutes les autres après du génocide à la toux, de la séquestration, pour encourager Sophie Grégoire à passer son temps avec la toux. Puis qu'il n'y a pas un médecin qui offre du sirop boclé ou autre. Bénilin, quelque chose, du citral. Non. Elle préfère tousser comme une conne, puis pas rien prendre, puis de laisser son Justin Trudeau, son mari, aller dire devant la télévision du monde entier: oh, ma petite femme, elle va bien, faites-vous-en pas, ça va passer. Mais on est trop cons, même avec tous les médecins qu'on a, on n'a pas aucune initiative, fait que... vous allez faire avec exactitude comme nous. Vous allez relever le défi. 30 jours. Allez, confinez-vous. Belle liberticide. Belle dictature, hein? Climatisé a brisé depuis quelques Ah, ben oui, il fallait que tu parles que là, il fallait que ton air conditionné soit brisé. Ton air conditionné, ton air climatisé, peu importe. Oui, l'arrestation de François Legault, d'Isabelle Bray, de Justin Trudeau, de Joe Biden, de Jay Biden, d'Emmanuel Macron, de Brigitte Macron, ainsi que Valérie Plante, Régis Labaume, Bruno Marchand, ainsi que tous les autres élus, Alain Kachedi, Netanyahu et Abbas, pour leur crime de guerre, leur crime contre l'humanité, leur crime contre l'écologie, ainsi que leur génocide à la toux, qui a suivi la séquestration minimum de 30 jours. Le vendredi 13 mars 2020. Nous sommes le 1er août 2024 et ça devrait être déjà réglé. Faites dans ta tête de demander ça soit à la Cour internationale pénale, soit de demander tout court, regarde, tu t'en vas à voir le policier puis tu lui dis, regarde, moi je fais l'arrestation de François Legault, d'Isabelle Bray, de Justin Trudeau et de Sophie Grégoire pour leur génocide à la toux, leur séquestration du vendredi 13 mars 2020, puis le fait d'être obligé, obligatoirement, être pris pour porter un masque et être vacciné, puis d'avoir le QR barre. Peut-être, oui, mon corps dit non. Avec ce que tu as contorsionné dans le salon. Non, on en parle plus tard. Moi, en fait, j'ai été très interpellé ce matin pendant ma petite revue de presse matinale avec mon café, comme Caroline, sauf que moi, j'écoute pas des documentaires, je lis les journaux. Ouais, ben tu devrais écouter ni un ni l'autre, puis lire ni un ni l'autre. Surtout quand les documentaires, tu veux pas comprendre que finalement, toute la science dit que les masques, les couvre-visages et les vaccins ont donné la toux. Ou finalement, en tout cas, c'est pas efficace. Moi, je vois aucune efficacité d'immunité quelconque, même individuelle. François Legault a été vacciné 3 fois, puis il a eu la toux. Il y a 2 doses pour ce qui est de Justin Trudeau, puis sacrément, la même affaire. Il l'a eu pareil. Puis après ça, vous avez toujours planté l'idée que c'est efficace, c'est efficace, c'est efficace. On a réussi à sauver, semble-t-il, 25 millions... Non, 25 000 aussi au Québec. Tu as sauvé 25 000 au Québec. Quand tu as tous tes petits projets à l'accord, que ça va de Pomerleau, tu n'es même pas capable de parler de Pomerleau, tu n'es même pas capable de parler des 37 lacs que François Legault, Isabelle Bray, Justin Trudeau, Sophie Grégoire et surtout Steven Guilbeault veut détruire. Non, toi, tu me veux me parler de olympique ou de documentaire ou de je sais pas quoi. Non, c'est ça, regarde. Vous êtes épais. Vous avez vraiment pas la priorité au bas de place. Vous avez votre focalisé sur des affaires insignifiantes. François Legault, je te l'ai dit, tes projets à la con, je suis tanné, là. Je suis tanné en esti que tu grattes les fonds de tiroir de tout le monde, c'est-à-dire que tu prends les reins de mes grands-parents, que tu prends les couronnes de ma mère, puis que tu prends mon médecin de famille, esti, en otage. Pour te réserver le droit d'avoir tous les milliards possibles pour faire ton esti de lien entre Québec et Lévis, pour ton esti de tramway à Québec avec Bruno Marchand, puis la ligne de prolongement esti de métro à la con à la Valérie Plante. C'est des projets qui sont coûteux, puis les esti de constructeurs comme Pomerleau, ils nous crossent total. Ils nous font miroiter. Ben oui, regarde, tu vas avoir un beau tabarnak de style de station de métro, une ligne de métro avec 5 autres stations, esti, prolongées, mais que juste, même de la Curso, esti, puis même de Pomerleau, juste pour faire le trou, là, le tunnel, là, de Saint-Michel à aller jusqu'à Lacordaire,
Plus ou moins à la hauteur de Jean Talon. Oh. 1 milliard 100 millions. Hey, t'en as gratté des reins, des hanches, parce que Chris, comme on est, semble-t-il, en plus 700 000, là, ça fait juste accumuler là, de patients, de patientes comme moi, des Québécois, des Québécoises qui n'ont pas de médecin de famille depuis même très, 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 très longtemps. On semble-t-il qu'on serait rendu à 700 000 personnes. Ça en fait-tu des personnes, tu sais, 700 000 fois 325 000, parce que ça doit être ça, un médecin de famille, on va y aller à 365 000, tiens. Ça nous fait, oui, un beau chiffre d'erreur, c'est sûr, j'en doute même pas. On recommence. 700 000, OK, fois 365 000 par année pour un médecin de famille. Ça nous fait, effectivement, justement, c'est pas pour rien, hostie, c'est ce que je disais, tu sais. Là, j'ai gratté en esti les fonds de tiroir, hein? C'est 255 milliards 500 millions. Ah, pas pire, hein? Je comprends pourquoi que j'ai pas de médecin de famille depuis 29 ans puis que ma mère n'a pas de couronne, puis parce que tu veux avoir ça pour un lien. Quand que pourtant, moi, Carl, la solution simple que je dis depuis le début. Je disais à Valérie Plante, je disais à la STM, je le disais à Geneviève Guilbeault. Des autobus, câlisse! Rendu là, on a la gamme des autobus, puis j'en vois plus. C'est drôle! L'autobus que je vois, que j'ai vu qui était exceptionnel, que ce soit de la ville de Québec, comme que ce soit de la ville de Montréal, il y avait des autobus que... OK. À 2 doubles. Mais pas comme à London, England, un par-dessus l'autre. Non, un à l'arrière de l'autre. Plus comme un train routier. Mais c'est 2 autobus. Et puis c'est, évidemment, un seul qui... Sauf que, à Montréal, on les appelle, et on les appelait, les autobus accordéon. Et à Québec, eux, les appelaient les autobus chenilles. Il me semble que Chris, c'était pas compliqué à comprendre ça. Non, c'est parce qu'il fallait le virage de l'électricité. Puis là, vous vantez encore avant la pause, pas avant la pause, mais avant mon émission, vous vantez encore avec une pub à la con, Ford, je sais pas trop quelle marque, mais qui se fait la face à voir. Moi, j'ai un beau petit véhicule électrique, quand on vous dit que c'est de la merde depuis le début! Ça n'a pas de son sens, ces hosties d'appareils-là. Ça va comme autant pour lui, que je vais être obligé de le changer, parce que là, il est rendu, aujourd'hui même, il était plus à 65, il était encore jusqu'à hier 65% de sa capacité de batterie, de marge, d'entretien, ou je sais pas trop. Puis là, il est rendu à 64. Mais tabarnak, qu'est-ce que vous comprenez depuis l'existence même, puis ça remonte à il y a 100 ans, si c'est pas plus. Oui, le véhicule électrique, il existe. Mais c'est une merde sur le coup d'écologie. Il est 10 fois trop lourd, 10 fois trop plus de matériaux, ainsi de suite. Puis ça va de ton esti de vélo électrique, ça va de tout ce qui était électrique à batterie. C'est de la merde. C'est pas ça, c'est faut éliminer ça, c'est à proscrire. T'as pas d'affaire d'avoir une scie mécanique avec sacrament à batterie de lithium, hostie dans le cul, qui dure, hostie, à peine 2 heures, même pas pour puis là, comme s'il fait chaud à côté, comme là, avec 40 degrés Celsius. Ah, mais là, c'est en hiver, puis il fait moins 40. Fait que ça va pour le ARM, ça va pour le Tesla, ça va pour la livre de Nissan, ça va pour tout. Ça va pour même ton esti de Hummer électrique. Allez-vous finir par comprendre une fois pour toutes qu'on s'en va puis on frappe un esti de mur avec votre calice de niaiserie de même? C'est pas que... regarde, François Legault, là, sur le coup de l'écosystème, c'est sûr que ton lien avec Québec-Lévis ou encore le prolongement, la calice de choses, là, de ligne bleue à Montréal, c'est sûr que quand tu regardes ça sur peut-être le 10 ans,
Non, même avant. 5 ans. Sur 5 ans, c'est sûr que ça va avoir des conséquences sur l'écologie. Il va y avoir évidemment beaucoup de poussière, toutes sortes de trucs. Puis après, on n'en parle plus. Mais moi, mon problème, c'est que vos calices de projets sont tout le temps dans la démesure. Vous n'êtes pas capable de vouloir faire simple. Et là, ça va bien. La compagnie, justement, d'autobus scolaire Lyon électrique, ben tabarnak, qui est à temps. Coulé! Il faut que ça soit internationalement de même. Qui refasse des fameux autobus Bluebird, puis qui efface peut-être finalement, une fois pour toutes, qu'on soit attaché comme les pilotes automobiles, comme Gilles Villeneuve, comme ceux qui sont à l'actuel, là, vous avez Scroll, je sais plus trop, excuse-moi là, Andrew Scroll, en tout cas, semble-t-il un Québécois, mais qu'on est jamais trop sûr. Vous le nommez. Bref. Hein? Moi, il me semble que tout véhicule, là, peu importe, là, au lieu d'avoir passé, là, que ce soit chez Ford, que ce soit chez Hyundai, justement, j'ai toujours dit, ou même Honda, j'ai même toujours dit à Martin Matt, la même affaire. Regarde, façon de parler. Je disais à Martin Matt, c'est pas vrai, j'ai jamais dit, puis j'ai jamais vu, mais. Puis même, plus ou moins, je m'adresse à lui via mes vidéos, là. Mais il y a une chose qui est sûre, c'est comme, regarde, il doit le savoir, lui, avec Chris Martin Matt, qu'à un moment donné, là, j'ai raison là-dessus, moi, Carl Brochu. J'ai toujours demandé à avoir 2 ceintures, Chris. Au lieu d'avoir des coussins gonflables, au lieu d'avoir ci et ça, là, puis je parle de coussins gonflables à la limite latéraux, mais même encore là, quand même qu'il soit là, plus le coussin gonflable à l'avant, j'ai toujours eu dans mon esprit que Chris, qu'on était tous mieux, puis plus en sécurité, d'avoir littéralement la ceinture de sécurité comme les voitures de course pour les véhicules, la flotte de véhicules civils. C'est bien plus sécuritaire ça, d'avoir cogité ça que de on va cogiter, on va les faire électriques, ou si on regarde le modèle là, ben moi j'ai des bancs chauffants. Je m'en crisse de mon volant chauffant, puis je me crisse des bancs chauffants, sincèrement là. Moi je veux de la sécurité, je veux les choses simples. Non, vous les mettre, et vous les mettez complexes, puis vous le pensez complexe. Car pourtant, je ne maintiens à dire depuis le début, que ce soit de Bruno Marchand, Régis Labombe, que ce soit de Valérie Plante, à tous les autres projets que vous aviez, hostie, regarde, la solution est simple. Que vous vouliez avoir justement un tramway, ça m'est complètement con. On l'a éliminé à Montréal pour la simple et bonne raison, c'était facile à comprendre que c'est pas tant le véhicule là, qui lui est dispendieux, mais c'est le tout. Ça te prend une rail, ça te prend des hosties de poteaux pour des transformateurs, j'appellerais, pour les transits. Ça te prend un paquet d'affaires, puis vous dites, hostie, on en a les moyens. Pourtant, quand c'est en niveau coup pour coup, l'entretien pis ça, ben Chris, je préfère bien plus revenir à peut-être des autobus bien classiques, rien qui soit double, qu'elle soit superposée ou qu'il soit juste à poser, je m'en calisse. Il n'y en a plus de ceux-là. On en a juste plus, on en met plus sur la ligne qui est déjà là. Que ce soit à René Lévesque, Estimoville ou je ne sais trop quel autre. En fait, c'est pas moins que tu as juste à faire en sorte qu'il y ait juste plus de circuits. Puis, aux 15 minutes, le fameux 6-18, là, aux 15 minutes, il faut que chaque circuit d'autobus d'une ville ait un autobus. Après, on peut aller aux demi-heures puis à l'heure. Parce que, perso, j'ai pas l'impression que c'est le rush, point barre, entre 18h et 6h. Hein? Je pense que aux demi-heures, hein, t'en as un à 2h30, t'en as un à 3h, t'en as un à 3h30, t'en as un à 4h, t'en as un à 4h30, t'en as un à 5h30, ainsi de suite par rapport à la nuit. Moi, je trouve que c'est parfait, là. Mais 2 jours, pas le choix. Pas aux 5 minutes, là. Mais Chris,
facilement aux 15 minutes. Faut aller un. Mais non, vous là, c'est le midi, il y en a pour justement aux 15 minutes. Puis là, ben, les autres heures, une demi-heure, 45 minutes, c'est complètement con. Pourtant, c'est tellement simple comment je pense les choses. Depuis le début, puis sur tous les plans. Évidemment, la majorité des gens qui nous écoutent ne verront jamais ça de leur vie, des augmentations de cette taille-là. Est-ce que les salaires, présentement, sont à ce point en dessous du marché? Ah! D'après toi, ça a toujours été... Je vous l'ai dit, regarde... Je vous l'ai dit... Les compagnies auront toujours fait... J'ai fait 23 ans minimum sur le marché du travail. Ben, en fait, j'ai fait 23 ans dans une même compagnie en imprimerie, mais en reste pas moins que j'ai beau avoir essayé d'autres endroits, d'appliquer pour d'autres postes, ainsi de suite, toujours en imprimerie, vous ne voulez pas les asticroter payer un salaire justifié. Pourtant, supposément, Henry Ford aurait dit que tout employé devrait avoir un salaire. Non, comment il disait ça, c'est le contraire. Tout entrepreneur ou tout chef d'entreprise comme lui-même, là, Henry Ford, ne devrait jamais gagner plus que 5% de la moyenne des employés. Donc, si les employés font 52 000 par année, ben, lui, Henry Ford, ne peut pas faire plus que 5% de plus. Mais c'est pas ça. Pierre-Carl Pellado, Julie Schneider, Nemitz, Henry Ford, ou ce qui en est sorti, puis qui en est Jeff Bezos, Bill Gates, qui vous voulez, c'est on garde tous les astuces de profit, c'est eux qui se donnent des calices de gros salaires, approuvé. Façon de parler. Pierre-Yves McSween est bien au courant, hein? La saga style de Bombardier avec la série C. Hein? Donner des bonus à quelqu'un qui se fait mettre dehors, qui est congédié, c'est pas fort. Pendant ce temps-là, moi je vous avais donné le meilleur exemple. Moi qui travaille 72 heures, 20 $ et 20 $, parce que moi, là, je n'exécute une tâche qui n'est pas la mienne habituellement. C'est une tâche plus élevée. Donc, OK, c'est correct, on me donne plus de salaire. Je fais en plus du temps supplémentaire pour arriver à ce salaire-là de 20 et 20. Faisant ici un des derniers albums de Metallica. L'impression. Puis je me demandais justement si j'allais avoir assez d'argent pour pouvoir me l'acheter. Mais ça a toujours été dans la philosophie de toute entreprise, surtout les plus grosses. Surtout les plus grosses. Dès que tu dépasses le 25 employés, on dirait, là, il n'y a rien à faire. C'est quoi de dire, puis ça n'a rien à voir avec le nom. Hein? Moi, j'étais avec les Marcoux. Ben, la philosophie des Marcoux, c'était loin de la philosophie des Morins. Puis si ça avait toujours été les Morins, tabarnak, moi, j'aurais eu le salaire à côté, justifié, en fonction de mes compétences. Sachant très bien qu'il fait des milliards, lui, avec. Mais, vous ne voulez pas payer, que tu aies aucune union ou que tu sois avec une union, vous ne voulez pas payer. On l'a toujours su. Allez, on sait toujours regarder les employés, les collègues de travail, peu importe à peu près l'organigramme, à part peut-être le directeur de production, puis à part peut-être le directeur des ressources humaines ou encore la directrice générale. C'est pas moins que ils veulent pas payer. On le sait. On le sait qu'ils font de l'argent. Parce que quand on nous dit qu'à un moment donné, Transcontinental a réussi à faire finalement son 1,5 milliard de chiffre d'affaires, ben dans un 1,5 milliard de chiffre d'affaires, moi je m'attends à être capable de pas juste avoir le petit salaire de 28 000 par année, puis que c'est difficile d'année en année de demander une augmentation pour finalement, les autres, des fois, ils justifient que
Oh non, nous, le contexte économique, là, il n'y a rien à faire. On a beau regarder ça, là, puis non, il n'y a rien à faire. On peut pas, on n'arrive pas. C'est ça qu'ils se disent. On n'arrive pas, on n'a pas fait de nos budgets, on n'a pas fait de notre argent. Quand Cocalis, ils en font. Puis il suffit, hostie, à justement, soi-disant, l'économie. Ah, ben là, l'inflation a augmenté, puis ça. Il suffit pas sur le fait que pour le vrai, ils n'ont pas fait de profit. Non, ils se donnent toutes des excuses. Bon, ben là, toi, tu vas être gelé, ton salaire va être gelé, puis là, les autres, il y en a que nous autres, ça a été, puis sans l'union, ça a été des moments où, au contraire, tabarnak, ils ont baissé les salaires. Puis je suis très sérieux, là. On a eu un moment non syndiqué où ce que déconnage total de l'administration à l'interne, esti, il y a une affaire. Ceux qui étaient au top de leur salaire, là, on leur a demandé de baisser de 2$ pour être sûr de sauver la compagnie, soi-disant parce qu'ils ne faisaient pas de profit. On a toujours fait des profits, Colis. On a toujours atteint les profits, mais évidemment, c'est que eux autres, leur objectif, Colis, c'est que, bon, ben là, cette année, c'est 25 milliards qu'on veut. Alors, si tu l'as pas, le 25 milliards, c'est sûr que Chris, que c'est ridicule, mais tu tombes à jouer dans des niaiseries de même. Mais c'est cela toujours les Christy d'objectifs propres des façon de parler, c'est quoi de dire des Marcous, ça n'a rien à voir avec les actionnaires. Fait que là, les Marcous, eux autres, ils se disent, OK, nous, cette année, les Marcous, peu importe qu'on soit 13 300 employés de Rail Amérique du Nord, nous, notre objectif, c'est qu'on souhaite, à travers les 23 usines, à travers l'imprimerie, si c'est pas plus, à travers l'Amérique du Nord, nous, les Marcous, on veut atteindre un chiffre d'affaires de temps, puis là, ben, si tu ne l'atteins pas, ben, c'est malheureusement, les employés qui copent, parce que pour eux autres, c'est comme dans leur vision, ben c'est de notre faute si on n'a pas réussi à atteindre les objectifs, tu sais. Fait que, je m'excuse là, mais... Préparé pour Québec? C'est bien ça? T'es préparé pour Québec? Ah ouais, ben. Qu'est-ce que tu dis encore d'autre? On réponse au 96.9, 96.9, et oui, dans quelques minutes, on continue à s'amuser, mais surtout, on continue à vous pousser de la grosse musique. Ah ouais? Cette tune-là, quand elle est sortie, cette chanson-là, absolument extraordinaire, et plusieurs années après, elle est encore, c'est fun, et We Are Young qui s'en vient. Textez-le pour une heure de piano. Mais on voulait surtout passer sur le côté de, justement, ces spécialistes de la NSA, de la sécurité américaine. On trouvait que ça allait être plus compliqué pour tout ça. Et ce qu'on comprend derrière ça, c'est que Vladimir Poutine, au fond, depuis des arrestations américaines en 2008, j'y vais de mémoire, le début 2000 à tout le moins, on a arrêté un trafiquant d'armes, on a arrêté aussi un trafiquant de cocaïne. Tu me niaises, là. Il y a 95 début, là. Sérieux? Voir si tu as arrêté autant de gens de même. Non, sérieux, là, t'as vraiment pas d'allure. C'était de faire l'arrestation aussi de Vladimir Poutine, Volodymyr Zelensky et compagnie, là, pour leurs crimes de guerre, et ainsi de suite. Ouais, j'ai hâte moi aussi que ça se passe. Qui avait dit vaccinez-vous, puis ça va bien aller, puis vous allez être protégé, puis vous n'aurez pas la toux. Puis il disait comment t'as eu la toux, mon cher François Legault? Comment as-tu eu la toux, mon cher François Legault, encore? Explique-moi là. T'es pas tout le monde en parle devant Guy Lepage? Répète-moi là, encore, comment t'as eu la toux? Moi, je suis convaincu que c'est le vaccin. Après 3 doses, là, c'est carrément le vaccin que tu l'as donné. Ou sinon, ben là, il n'y a rien à faire, regarde. Ça prouve hors de tout doute raisonnable, puis c'est même élémentaire. Ça te protège pas d'être vacciné. Sur ce, c'était 15 heures là du crime. Et François Legault, ben là, vraiment, là, c'est un ultimatum. Là. Tu me dois 100 milliards de dollars pour toutes tes conneries. Et parce que moi, j'ai les solutions aux problèmes que tu ne peux pas régler. À la prochaine chicane, François Legault.